Ndi Yesu Khristu ndi otani? Ndanena kuti tafika pamudzi pano chifukwa choti Ralph amamudziwa Yesu Khristu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wake. Akele kwa ena amene mukundidziwa ine, Ralph ndimamuyitana kuti evangelist, chifukwa mautumiki athu tu pamudzi pano, kupanda Ralph sibwezi mautumiki athu atafika kumene adafika. Evangelist wenene, amathamanga ndi uthenga. Ma equipment awawa oti ngati pali ministry yoti kufuna ithandizike mtawuni munomo ya Blantyre, maitana ndani? Rafael. Ndamathamanga lokugwirira ntchito. Tisakambenso za mabandi ndi ma events akuluakulu, iye tingokamba ife ali mipingo kuti ka speaker kathuka ocheka, amathamanga ndani? Tithandize kuphunzitsidwa anyamata, amathamanga ndani? Amapezeka pena paliponse. Ngakhale tabwera pano ku assemblies, afulada kuthandiza iyi, ndipo choti uyu adali wa thupi la Khristu, sadali wa mmodzi yayi. Kwina kulikonse akapemphedwa amatani? Amathamanga. Zaka zingapo anzathu aku Blantyre Baptist adandipempha kuti tikufuna tikatumikire ku Zambia ndi anzathu an enterprise, mutha kutitumizira ma evangelist. Evangelist adapita kukatiyimirira ku Zambia adali na Rafael. Adapita kukatumikira ku Zambia ngati evangelist ndikulalikira kumene kuja za Yesu Khristu. Ndikudziwa kuti tikunena panopa kuti hey, hey. Koma iyeyo zonsezo amachita chifukwa choti adakumana naye Yesu Khristu. Ndi Baibulo likunena kuti Yesuyo kukumana kwake amakhala bwanji? Muone yankho limene lidaperekedwa pamene Marita adamva kuti Yesu akubwera. Adathamanga, kenako adamuwuza Yesu, "Ambuye, pakadakhala pano sizikadachitika, koma ngakhalenso pano ndikudziwa kuti tikapempha mutiyankha." Yesu adanena, "Mlongo wako adzauka." Marita adanena kuti, "Ndikudziwa kuti adzauka, kudzauka anthu ako akufa." Kenako Yesu adanena kuti, "Woukitsa anthu akufawa ndine. Munthu wokhulupirira ine." Ndengati muli panopa mukufunsa kuti, okay, ndi chani chimene chimachitika kuti munthu ngati Rafael akhale ndi impact imene takumana nayo? Munthu amene amakhala kuti wavomereza mu mtima mwake kuti Yesu Khristu ndi Ambuye, choyambirira ndi chitito. Koma kuti ufike povomereza kuti Yesuyo ndi Ambuye, umayeneranso uvomereze pakuti wosadachimwa naperewerera ulemerero wa Mulungu, ndipo mphotho ya tchimo lathulo, la uchimo wathulo, ndi imfa ndi kulekana ndi Mulungu ndi ukulu wake. Ukavomereza zimenezo kuti ineyo pandekha sindingazipulumutse. Ndimapereka chitsanzo chonena kuti amene mmaphika nsima madziwa kuti ngati mwana amasewera pafupi, watapa mchenga ndikuponya mu nsima, nsima ija simumayikonzanso pomangoonjezera ufa. Folo muonjezera ufa wambiri bwanji, mutha kumaliza 25 kgs, mchenga uli momwemo, nsima siyera. Ntchito zathu zabwino zili ngati kuonjezera ufa wochuluka ku nsima yoti yathiridwa mchenga, singakonzeke. Kwa Yesaya amanena zintchito zathu zili ngati tsanza. Zintchito zathu zabwino ndi zonyasa. Ife timati tikuchita zinthu zabwino anthu alione, koma Mulungu akuona mtima wathu, pamene mtima wathu uli kutali ndi chifuniro cha Mulungu. Ndinetu ine sindikudziwa za mumtima mwanu. Atinepa